Di ka man to. So, what's up, mga Kuya Tabs? So, another day in another life na liwat. Aba daw. So, yana nga adlaw, mga Kuya Tabs, kay manguha na kami hin mga usok kay kulang pa an amon ginkuha ka kulop. Siyempre, adi na kami na. Kay baka lat. Hulta ko, Roy! Nako, ginbibiya-biya na ako ta akon kaupod na yatik. So, dako na talagang pinagbag-o, ano? Oo. Adi ngadi, may balay ngadi. Balay ito nira Miroy ngadi. Pero adto la iya nauli ito iya kaniya lolo. So, ini nga part dinhi. Amo yung kanina ni tuna dinhi. Bagat maluag man. So, pakadto kami didto. An amon ginkuhaan ka kulop ngani nga kuan na mga usok. Sana di na unta mag-inuran kay baga pirmi naman lagi inuran. So, kagab-i kay makusog talaga it uran kagab-i. Sina, adi na kami. An maupay ngadi parminti la adi may bukid kay parminti maliwalas it hangin. An diri mapaso. Makapoy na maglinakat. So, mangawat na kami hin mga usok kina. So, shout out na la gud. Ha. Unta di kay mabarangay ni nga amon trabaho. Day! Ulta ko. Kay rayo naman nimong tuloy. Adto man, oh. Ray. Adto. Hinay la, hinay. Siya, mga Kuya Tabs, kay ala diri naman lot ini nga amo panguha hin usok. So, adi na kami kon diin kami nanguha ka kulop hin usok kay badaw. So, bahala na ni. Mabarangay na la kami ni kon makit-an kami di. Pero actually, diri man gud niya talaga kuan, tubo man gud la niya nga mga kahoy nga usa pa, waray man niya kuan. Kumbaga, sig-ot la niya. Asya gud ni an kinabuhi hin pobre, no? Kay parminti la adi may bukid, pero siring pa nira, mas maupay pa ngani adi may bukid kay malanghap it sariwan hangin kaysa adto ka mga syudad nga, sus, purbida. Nga taga lingon nimo, building, taga lingon nimo, mapaso pa. Maupay nga adi may bukid kay maski hain ka, makakasirong ka, ngan usa pa, libre han tanan nga adi ha bukid. Nakikita niyo dida? Libre la ito. Di ba, Roy? Oh, di ba ni Miroy? So, ini din, mga Kuya Tabs. Actually, dako talaga an pinagbag-o dinhi nga part kay dati han nangingeskwela kami, dinhi gud talaga kami paraagi. Tapos ini nga part dinhi, asya ito nga may kariguan ito nga da, timba kumbaga tawagon. Tapos, adi siguro kami ito nangangagi ngadi. Dinhi, di na ako nakakadumdum kay masig-ot naman. Baka didiretso na kami eskwelahan. Roy, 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 Roy. Anay, anay, anay. Anay. Ano man it kuan? Ano man it kuan? Ha? Ano to? Yan si Miroy. Laging inaasahan sa lahat ng mga pagsubok o sa lahat ng bagay. Yan si Miroy, wala pa yang jowa at wala pang nagmamahal. Pero may nagpapatibok ng kanyang puso. Pagsakit mo, Miroy. Oh, awa na eh. Ito. Actually, mga Kuya Tabs, ini na mga kahoy nga maging kukuha ngadi. Amo ini pinakamaupay kon magsungo kamo or ay siyempre itong kaurugan niya na nga nagsusungo, gagamit nila mga kalan or whatever nga mga kuan nga madali na la. Pero para ha amon is mas the best iton kahoy that amon susungo. Mga sugad niya, maupay ini igsungo kay makuan niya, masiga. Kaso la, mapuot kuno kon siring pa niyo, mapuot. So, adi, surup-surupot kami kabantian. Masig-ot naman ura-ura dinhi, Roy. Waray ni sawa. Waray ni sawa, Roy. Ito man. Waray sawa dinhi? Ha? Uy. Makain ka, agay. Makain ka pa man. Sobra kadamo talaga it kuan na. Adi, pwede naman ni. Oh, diri. Oh, diri, ini, pwede man ni. Ato, may man dito. So, asya ito update nira, mga Kuya Tabs, yana nga adlaw na amon mga ginhimo. So, another night kami nanguha hin usok, tapos para matapos na gud talaga it amon tangkal ngadto nga ginhimo, an niyo nga mga kwarto-kwarto tangkal ba, mga kulungan it mga manok. So, Asya para mahuman na kay nakulangan man kami hin usok, ginkuha namon kakulop, tapos sina adi na kami nanguha. So, asya it amon lifestyle ha, mga paadlaw-adlaw namon nga mga ginhihimo, kaupod ko hi Miroy ngan akon partner nga paghimo it kuan, tangkal. So, minsan, alam mo naman si Miroy na hindi, pag hindi ano, minsan hindi nauutusan kasi lagi siya napapagod eh. So, pero ngayon ay nasama ko dito. Yan, parang nagmumurusdot pa yung mukha nito. Ano, okay ka, Roy? Bakit? Pira man nakuha na? Pira man nakuha? Ha? Lima? Kulang pa ito kay tigpira la ito naton. Ibutang at ibutang. Tigpira la kuan. Damo-damo kita nga, damo pa dito sobra. Hay, masobra. Usa la sobra dito. Sina na, sina na, sina na. Sina na, sina na. Ayaw, sina, Roy. Pambalabag naman eh. Balabag kay dito, pambalabag, usok ito. Dito mabalabag, kay ano mabalabag pa kuan to, pwede kawayan na la. Ano? Usok din. Ha? Kay dito kay butangan han kuan, parang kuntay. Basta sige, sige, kuha la. O lagi. Ito, ito, ito nga duha. Ito nga duha, pwede ba to? Ito nga duha. Ito. Uda. Adi liwat mo, kan masirak at sumidlit an sirak ko. Tapos yan pagkagab-i, mauran na liwat. Agoy, ini nga panahon, ini nga kuan, kalibutan. Baga, sige naman la, masirak pag-adlaw, mauran pag-gab-i. Pero, siyempre, siring pa nila, pasalamat gyapon kita han Ginoo nga ginhatag ito iya. Kasi, siyempre, mas, kun nauran, mas blessing gyapon tiya. So, pero, parminti na. So, asya la ito, mga kuya, tapos, kutob an aton video, damo salamat ha iyo pag-upod han akon vlog, ngan, or han aton video, nga adi kami gyapon kasigutan niyan ni Miroy, ngan nanguha gyapon kami hin usok. So, update na la kamo han mga susunod pa naton nga mga himuon, ngan yana nga maghapon nga himuon namon nga tangkal. So, damo salamat ha iyo, kutob an aton video. Hinaot ako nga pirmi la kamo mag-amping nga paadlaw-adlaw niyo ginhihimo. So, asya ito, mga kuya, tapos damo nga salamat ha iyo hin pagsuporta, labi na akon mga followers, mga nasuporta ako hin adlaw-adlaw. So, damo nga salamat ha iyo. So, kutob an aton video. Hala, nawara ba hi Miroy? Bye-bye. Woo!